Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen, kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Kumusta kayon? May samanen a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw ti income ikablaaw kada kayo amin, papagayam. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen amin, gapo iti kanayon nga inkay panagdengdengeg dito'y nanumo a programa tayo. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kani pagayam tayo a Marilo tinagilian La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadagiti padak nga agsursurat, kitawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Marilo. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay to'y pakasaritaan ti biag ko ajak tupulos malipatan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi adda akpay laeng ijay balasiw taaw. Kastoy man dagiti pasamak. Hello, Carol! Kumusta? Naigatangan mo't lang ka di dagiti ubing iti usarenda ang mapan agiskwela? Wen manang, katagyaman na ka. Nailak man ti anak ko anay gatangan iti bagken sapatos na. Awan anyaman na, ading ko. Kurang paikit di dayta, ah. Kas pa nagsubalit ko, iti panangas asikasong kadagiti anak ko, tunggal umayda di tabagyo. Ay na, di mon panunutan day tamanang. Siyak nga ron ti adda dito di siyak ti mga sikaso kadakwada. Ba nagapagyamanak unay ading ko. Ket, nagawid ka din dagiti ubing? Wen, intulod ko ida itayan ni Dya paradaan. Amang ano nakaawid da paikit din ah. Kasta ka di? Wen manang, imbilin ko matkit di ti panag-text da paman ang makaawid da Dya balay. Ala, nasaya at mo't nga rin no kasta ading ko. Kat agyaman akmanan, iti oras mo anang ipasyar kadakwada. Wen ka di manang, awan parikot iti dayta. Sige nga Rod, taawagak man ni Nanang. Damagak man no nakaawid ang daang hello. Sa dinong ay ti papanam, pare Rudy. Inakman kita ang timpakat ko asilo idi kalman, pare. Aywan Baring no adda na silwan na abanyas, wen no abuyo. Ay, nagsaya at kit kuman no kasta, pare. Kita tuman gayam pare. Amangan no maisarong kit di dagiti tarakan ko amano kijay. Kit isunto kit di ti masilwam. Aday humat kit di tinagsilwak, pare. San adumanon dagiti tarakan mo amanok ijay. Ay kit di mo lang amo Amo maten dagiti manok. Agbulakbul damet no ka. Di ka madanagan, pare. Tano bilang manok mo man tinaalat ti impakat ko asilo. Ipasigurado kan ka nga ibulos kumot lang nga dagos. Nasaya at mat nga rod ano kasta ti kapanunutam, pare Rudy. Nagloko na. Awan matan ti silo nga impakat ko ditoy. Ay. Addaman ng loko kanya ko na. Kat no kinabilak pa iti apan na. Imposible mat, abasta mapukaw laptan. At dalakid dinangala iti dayjay. Ammo kuno asino ti akin aramid iti daytoy. May salaang atao ti lumablabas ditoy. Isulakid di tinangala iti silong ay naramid ko. Paiman? Gusto na Rudy. Gusto na pangasim. Awan ti amok iti papabason mo kanyak. Daytoy pay!
Huston, saan na ka lumaban? Pangasiyo, husto ko man Agnakam kamat siguro itan, Anghelo. Itun maminsan, di mon pakibibyangan ti Silo at di mo mat nagbambanugan. Anay ko, anay, nagsakitin pero ang pagigtatang. Ti awanan pa in arudi. Pagbayadag dayay at tao. Gapoy ti kastoy nga inaramid na ka. Baybayan yun, tatang. Saan ang mabalin? Okay lang ko ma. Nusi kang agpaiso tinangaramid iti pababasol na. Ngam saan ba? Iso arumbang laang asong bata na ti inaramid na ka. Idarum ko dayay arudi. Tatang, Dito'y kalaan, tamapa na kaya balay dalolam. Mapan ko ibaga ti inaramid dayay arudi kan ka. Numasapul nga agpakuyugak amapan na barangay hall tapno agdarum. Aramidak. Husto lang mo kiday, tinaramid ni Jimmy kabagay. Iti kasta, agnakam mo dayjay aruday. Saan mo tarumbang tikas jay nga inaramid na? Ay, huwag nga rod ka ba, guys. Uray kumama no di na pinalaluan ni Anghelo. Huwag nga rod Ken maysa, suspitsa na lang mo gayam ni Anghelaw. Awa mo natalgad nga ebidensya na. Ken maysa, saan ka numat ani Anghelo tinangaramid iti dayjay ka ba, guys? Dayta nga rod kay. No naglaing tumo nga min nga agpabasol dayjay aruday. Ay, huwag nga rod Kahit kano nga'y kanaw ti pa nagsasarita yung ijay barangay hall ka ba guys? Inton Domingo ka ba, guys? Umay kanto iti kasta, ada kadwamay. Ayun na, umayak to talaga ka ba guys? Okay, kumusta? Anya nga'y tinagsasaritaan niyo kada kapitan? Ay kat agmulta aday jay arude. Ay, nasayaat mo't nga rod no kasta nanang. Kurang paikit di dayta Tirumbang kan ko anak at mabalod. Isumat ti kunamay. Angam kunama piman ni kapitan, ngawan mo laang ti sabsabalay. Isu nasaysayat mo laang kanaw no maurnos ti amin. Nang runa kat ang kakaaruba tayo madlaang. Wala, ngam pinalaluan na mo ti anak ko nanang. Uray kumamot ano ni Anghelo nga agpaiso ti akin aramid iti pagpabasol na. Ngam saan mo't? Ala, bayamon anak ko, tinapatag. Naaramid ti rumbang. Malaksin iti multana. Isupay ti manggastos iti check-up kan panagpaagas ni Anghelo. Nasken laang nanang. Tanod di na binugbog ti anak ko. Saan kumamot kasta ti kasasaad ni Anghelo ita? Ay, huwag nga rod Ang kas iti nakunakon. Baybay amon anak ko. Di ka madanagan, tada kamin ti makaamu ditoy. Ipamaysam kit di agtrabaho dita. Amukmut kit di Adiyo baybayan nanang. Isu na laang ta. Jakmut latta maliklikan ti agpanunot. Ay na, awan ti rumbang apakadanagam kunakmanen anak ko. Sige nga rudin nanang Baliwak tumanen ti umawag. Sa dino ti papanam, Jimmy? Ay ket mapanak agtrabaho nanang. Asino nga iti kadwa ni Vian ijabalayaw? Ni Anghelo nanang. Ne, apay, saan anapan nag-eskwela ni Anghelo? Ay na, ket no nagikatan di apo ko yo. 2 Domingon asaan anapan nag-eskwela. Anya, iti anya agapungay kano anagikat. Masadot ka nun nga giskwela nanang. Agtrabaho ka nulaangan iti construction, tapno ada kwartana. Anya? Ay una yan. Anya ngay nga rod ti Serbina nga adda ijay abroad ti inada, no di na magaya mangkayat ti agiskwela. Diyak man amo nanang. Tinasayaat. Kasarita yung tuman ni Anghelo. Bareng da kayo, tidanggan na.
Naimbag abigat mo, Barok. Nay, da kayo matgayam nanang. Wan, nangag ko nga minti panagsangsangit ni Vian itay. Isu nga imayak. Ha? Apay, agan ano ni Vian, Jimmy? Ay, kuha nanang. Sangsangitan na ni manang na. Ipapilit na ti sumuro ti pagadalan. Kasta aya. Sa dino nga yan ti ayan na. Ay kuha. Adda jay likod. Agay ayam da iti anak ni Pari Bebot. Ibaon mo to man ida ija balay. Tamang luto ak iti meriendada. Uwan nanang. Hello, Lakay. Kumusta kan? Dagiti anak ta, kumusta damutan? Kasi ti Diyos, okay kami matlaang dito'y bakit? Si Kangay, kumusta ka maten? Kumusta ti trabaho? Ay, daytoy kailiw kayo una yun, Lakay. Ang nasken nga agano sak. Tapno maipayak mo't itinarimat amasakbayan dagiti anak ta. Uwan anya ngay nga rod, kat adda ka mat dita adayo. Masapol at talaga ti panaganos. Wan, ay kumusta ngayon mo? Ti panagadal dagiti anak ta? Sana nasaya at adamag bakit? Anya ti kayat mo asawan, Jimmy? Ni Angelo. Saan na sumsumrak? Anya? Apay? Masadot ka nun nga giskwela bakit? Agtrabaho la ka nun, tapno da kwartana. Anya? Saan Jimmy? Ibagam ka ni Angelo, ta ituloy na latat yung eskwela. Bakit? Namin anon ayang ang bagbagak day takan ko na. Ngam awan mo't latta. Kasaritam to man. Tabarang no danggan na ka. Sige. Ibagam to nga rod no adda di tabalay ni Angelo. Ta umawag ak tumanan. Mapanak ijayan da Carol inton bigat lakay. No kasta, agpasyudad ka, bakit? Wan, itugot ko dagiti apu ko ta. Ipasyar ko mamaiday ja bagyaw. Ay katuan iti kasta, makaliwak say damit. Kanon to nga iti panagawid yun no bilang. Agawid kamin tumalaang inton malam ti Domingaw. Una, ay gayam. Igatangan naktuman mat iti kape. Jay sigun ngay ngal alaam akape. Jay herbal coffee. Mayat day jay kait. Ay uwan lakay. Inayon mo nga isurat iti listaan. Iti kasta, saan ka malipatan? Yung mga rudan tilistaan. Tainayon ko ti kape ngay pagpagatang ko. Bakit? Nanang, apay ka di Carol. Iti day taatuno ti panagsaom. Kaslada kayat mo nga ibaga kuwang amin nanang. Anya gamin day taaya. Ibagam anak ko. Mas naawak lang amin nanang. Iti anya anak ko. Dinigos ko ngamin ni Vian itay. Kahit ada sabalyan nadlaw ko iti kaanak ak nanang. Nay, anya nga iti kayat mo asawan Carol. Idi nugasak ti pribado apasit ti bagina. Dandan idi na kayat. Dinamag ko no hapay. Nasakit ka no. Gapot ako na nasakit. Inayayok akitaag. Taagasak tapno maikat ti sakit na. Dito'y ko nakita nga. Kaslaad da puraw alikido iti unag. Saan anormal dagiti nakitak iti pribado apasit ti bagiti ka anakak nanang. Nay, anyagay ti kayat mo asawan Carol. Masapo lang makasaritak ni Manang Marilo. Ibagak ko na tinakitak. Kat no ipalubos na. Ipa-check up ko dagiti duang anak na. Sabali nga mina talaga ti agparparik na kanyak nanang. Ay nakakaasim at gayam ni Vian anak ko. Nakakaasim at jay apok. Tsak matuko na panunutan. Ngay tikas jay ang kinaubing
Husto nanang, di yun ibalikas. Hayop day jay a Jimmy. Isunakit di ti akin arami di ti daytoy. Day tapay ti may sa parikot nanang. Di tay ammo no asino kadakwada ka ni Angelo. Ti mga arami di ti kasjay ka ni Vian. Kayat mo asawan. May bilang mat kasuspek ni Angelo. Wananang, ngamin. Kas ka ni Manong Jimmy. Bambantayan na matlaang ni Vian tunggal mapanag-eskwela ni Rhea. Katiso na lang ano ti mabatbati dya balayta. Ay na, Diyos ang manang asi. Yan ada yung mapo. Urayan tayo laangan arumwar ti mediko legal. Kalpasan na. Mabalin tayo mata na mga file iti kaso kontra ka ni Manong Jimmy. Saan? Mamati kayo kumakanyak, nanang. Diyak to pulos marami dayta. Nang runa iti mismong anak ko. Kasi andak kumamat ananang. Didak ipabalod. Pangaasiyo. Pasensya kan, Jimmy. Agamnas kan nga ikarom iti pagbaludan ti basol mo. Amo ti Diyos, nanang. Diyak kabailan nga ramidan ti pagpabasol yu kanyak. Pag-aasem, tadimon iramraman ti Diyos iti kalukwam, Jimmy. Hagbutang ka kumamat iti Diyos. Pudno ti pagbagak, nanang. Rumwarto matlaang ti kinapudno, Jimmy. No talaga saan mo nga inaramid ti kasjay ka ni Vian. Amok kan mamatiak. Ang mga ramid matlaang ti Diyos iti pamuspusan. Tapno makaruwar ka iti pagbalodan. Kabagays, anyat panagkunam. Iti anya ka bagais. May papan ijay manugang mo Agsasaong nga ta iti pudno ni Jimmy. Kasla pudno mo nga may dagiti ibagbagana kabagays. Ay na. Asino ba't nga iti tao ang mga klon iti dakas nga inaramid na? Saan arumbang akaasyan dagiti kakasta a klasin ti tao kabagays? Ay, sa bagay mo kidi Siyempre, ibaganan adi na inaramid, gaputan na doktalan Ngamno saan pa'y anadoktalan, ang mga no'y tultuloy na pailaang nga gun dawayan ti mismo nga anak na. Anya nga'y tinagsaritaan nyo ka ni Marilaw, bakit? Agawid ka nun dya anak talakay. Nasaysaya at matlaang nga agpaisaw no agawid pailaang ni Marilaw. Iti kasta, maasikaso na dagiti anak na. Ay, wan lakay. Kaasimot dya apo ko ta. Kaaruba talaang ina. Anyan, tadita man lang na protektaran iti kasjay nga inaramid ti awanan bain na manugang ta. Wan nga ron Mapagsisilpo kung ti amin, bakit? Nay, anya ti kayat mo asawan Sebyaw. Malagip mo, ti kanayon a panagsangsangit ni Vian tunggal agsapa. Wan lakay. Ti kuna ni Jimmy ken ka, sangsangitan na di Angelo ken Rhea, nukas di asumrakdan ije pagadalan. Kasta nga rod Sebyaw. Inuulbawd. Nalabit nga agsangsangit di apo ko ta, gapaw iti aramidin na. Ay na, nakakaasip at di apo ko talagay. Nakakaasi talaga. Ayop ka, Jimmy! Ayop ka! Awan umas hindi kinaayop mo! Apay nga iti anak ko, pay! Apay! Marilo, pangasim. Mamati ka kumamat kanyak, bakit? Diyak maaramid ti pagpabasol yu kanyak. Lang arutan ti ebidensya! Ngam aglibak ka bailaan! Marilo. Imbes sa tulungan na kamanggad! Tapno maikanta itinasaya na basang
bayan dagiti anak ta. Saan man? Tasika mismo tinagdadaan na di ba sa bayan na? Marilo, 5 lang titawan ti anak ta. Ngam una yan, Jimmy! Una yan ti kastang naramit mo kadikuana. Agbabawi ka ng ibatikin ka ng iti anak ta. Agbabawi ako na, Jimmy! Naibalo din ni Jimmy, anak ko. Anya nga'y ti planom ita. Agsubli ka kadi pa ija abroad. Saan, nanang? Dito'y ako nga agbirok iti panggada. Iti kasta. Mabantayak dagiti anak ko. Gusto ka iti dayta desisyon mo, anak ko. Nuamok lang kumakastoy ti mapasamak nanang. Jakla ko man ni matadayo. Jakla ko man nagababrod. Anya ngay nga rod, di tay matambo dagiti mapasamak anak ko. Talaga akas na tibiyag. Nalabit nga da makagapuno apay anapasamak ti kastoy. Nanang. Tirumbang aramidam ita, ket kumararag ka iti Diyos. Dawatem ti panarabay na. Ikararag mo, asapay la kuma, taikan na ka iti kirad ti pakinakam, amang sarangat kadag iti panubok iti biyag. Nang runa ita, tagmay-maysakan amang isakan iti panagbiagyo nga agiina. Madudog unay ti pusok numalagip ko tinapalabas. Nagsakit itirik na nang runa iti maysa nga ina akas kanyak. Manipod idi, awan meten kontak mi kani Jimmy. Ngem damag ko anakarwar kanon daytoy kalpasan tinasurok 5 atawan apan nakaibalod na. Saan mi matngaminan anaas asikaso ti kaso gapu iti kinakurang ti financial. Jakmet mapabasol dagiti anak ko no nangimula da iti gura kan sakit tinakam iti amada gapu iti kasjay nga inaramid na. Ngamin, uray siya kat kaslaawanan namnama ama pakawan kupay ni Jimmy. Panawan tulang siguron ti makaibaga no addan tupay pagsasabatan mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Marilo. Ken ka pagayam, Marilo. Maawatak terik nam pagayam ko. No apay matngamin nga adda dagiti ama kaiturod ama nga ramid iti kasta kadagiti mismo akadara wenno anak da. Tirumbeng kadagita aklase ti tattao ket malungsot iti pagbaludan. Italek mulatan kani apo ti amin pagayam ko. Kumararag kakenkwana ket dawatem ti pannarabay na. Iti kasta ket lumag-an ti riknam asaan apuro gura ken sakit tinakam ti agar-ari iti kaunggam. Alakastan pagayam Marilo ket pagyamanak unay, ting ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag
nga umay mang tad-adal, liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagit ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay idrama ita, ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Glen, Manipod, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kinapudno na mabainak kuma amang ibinglay iti pakasaritaan ti biag ko. Nga mamok ken patsek apakaadawan daytoy iti adal. Nang runa, kadagiti padak a naayat a dumdumngeg, ditoy programam alagip ti napalabas. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Madlaw na banog ka, anak ko, nga marumwar ka pailaan. Napatag ti papanak, nanang. Papanam nga min aya. Inkarik ngamin ka ni Mariel, asarong karak idang agi na ita. Kalpasan ti trabaho. Sigurado nga urayan takon. Kasta aya. Una na. Panawan kayo pa'y. Innakon. Agawid akmat lang inton madamdama. Sige anak ko, agan-anad ka. Pasensya kan Mariel. Naladawak ngay may. Okay lang, Glenn. Awan parikot iti dayta. Oh, kumusta ka matan? Kumusta ti trabaho? Ayos, Matt. Jack marik na ti banog ko. Basta makita kayo nga gina. Wan kayam. Ato yun. Gatas kan diaper ni baby. Ay na, agi aman ako unay, Glenn. Awan na nyaman na. Pasensya ka lang ko man ha. Ngamin, imbis asabong kong chocolate, tiitad ko kun ka. Saanin, tagatas kan diaper laeng. Kat imbis mat nga agreklamo ak, pagyamanak kit di unay Ngamin, dakkel atulong dayta para iti anak ko. Kasi tinakunak itay. Awan anyaman na. Basta para kada kayo nga gina. Glenn, anak ko, saludsuden ka man. Anya day tananan? Talaga ka di nga ayat dayjay Mariel. Wala nang. Napudno ti panagayat ko kankwana. Kaya't iti ka ano man. Jack pagbabawihan ti panagaram ko kankwana. Agam, anak ko, gapo iti dayta nga aramidem. Sikan ti pag-iistoryan dagiti tattao dito'y lugar tayo. Ngamin, iti kinaado dagiti babalasang amabalin mo nga arman ni Mariel payla ang adan anak na. Ken maysa, ammo tayon ti ugali dayjay a Mariel. Isu nga aging ga ita, ket saan na nga ammo no asino ti ama ti anak na. Ura niya pa iti ibaga ti tattao iti liklikudak. Awan bibiyang ko. Ngamin, ti may sa tao nagbindot. Adalat tamat pagbaliwan na. Ha? Ay ayatak ni Mariel. Ken saan lang nga isa. Karaman ti anak na. Ken saan darik na tiriknak na nang. Ken may isa. Saan mat nga isuda ti mangpakpakan kanyak. Isong aramidak ti kayat ko. Katawan biyang ti asin naman. No talaga nga ayatam ni Mariel. Ay ka, ilaban mo anak ko. Tata, No ayatam ti may sa tao. Uran niya pa iti mangag mo nga ibagbaga ng iti tao taglawlaw mo. Di mo ni kaskasaw. Ngayon, sikat ti agay-ayat. Saan ka ngay suda? agyaman na, tamawatan dak tatang. Awan mo't makita kadakas. No ayatam ni Mariel. Mas dawak nga ro tatang. No apay mo't ngamin aman nakibiyang dagita at tao. Amo ka masaksakitan ka kadagiti mangmangag mo sa usaw. Agam, bay amlat ta ida anak ko.
Di napatag, kat awan dakes ngar aramidom katakwada. Kamay, agay ayat kamot laang, itinapod na. Panagsusweldo ita. Di ka kadiumay kata kami. Ha? Sa dino ti papanan tayo, Peter? Sige man. Kas kalagdata mo. Sa dinumay ko ma, no saan nga ijay pagkaragsakan. Mapantay mo tag, happy. Pasensya kan, Peter. Ngam, jak makasurot kada kayo ita. Ay, tama man. Masakit nga minti anak ni Mariel. Itulod ko kumati agas kan kanan na. Aniya? Ay, nay magdayta na panagayan mo kan kwa na. Kano saan mo man naputo di jay? Kasla anak kumata na. Tanak kat nga ti babae nga ay ayatek. Huh? Minamagayat na taglay. Agayat ka lang alulang. Nadya pa'y na anakanan na balasan. Sos, kasla ka mo lang nangala iti bato nga impukpok mo di ta ulo. Anya? Nangala ka lang iti pakpakanan. Kan paggasgasto sa mali mo kapin na. Pare, Manyang arong nga. Talagan sa naulaw kan kalagi dyan nga gina. Mala, murasan ka pa lang arot sumurot ka na kami. Anya kamatan kasinsin? Ammum kadi akas kala maibusan iti babae iti daytangar aramidem? apay anak ko namdayta, kasinsin. Nagadumot ababalasang dito'y lugar tayo. Angam no apay mat aday jay pailang a Mariel tiing kapag saysayangan iti oras. Di ka kumamit agsawi ti kasta kasinsin. Ay ayatek ni Mariel. Ket awan ti asino man ang makalapad kanyak. Saan apa nagayat day ta insan? No di kat kinamaag. Ammumot kan ti ugali day jay a babae. Kasla di mo ammo a pinagsusublatan dagiti lalaki dito'y lugar tayo. Kan saan la nga day ta? Oray ijay inuman ang nagtrabahuan na. Sigurado nga adu a lalaki ti kinanaig na. Panunutom latan ti kayat mo a panunutan insan. No siya, oran niya pa'y tinaglabasan ni Mariel. Aklunak, tay ayatek nga rod. Ay unay kan kasinsin. Anya launay ay ti inpakpakan day a Mariel ken ka. Apay akas talaunay ti panangisakit mo ken kuana. Awan timpakan na kanya kasinsin. Awan ti naramid na kanya. Siyak ti akin kahit kan kuana. Siyak ti disnudo na gusto kan kuana. Nakam ko ti amin. Iso ha pangasim ha. Agtalnakan. Ang mga nunjak malapdan ti bagik. Kat anya pa ti maaramid ko asaan arumban. Tangay na panagnagkakanapudno ka kanyak. Aklonan kan, Glenn. Kaya't masawan, agayan ayatan. Agyaman ako ni Mariel. Kung naglakid din no awanan tinamnamakan ka. Maagla ang ti babae asan nga gayat itikasken ka. Kinapudno na, idi pay lang anariknak, ti panagayat ken ka. Iso na lang, takayat ko pa'y apanagnakan, no aginggat ka ano ti panaganos mo. Ipay ko kami na kinaanos, ken kinagagat, para kada kayo nga gina, Mariel. Tandaan am dayta. Agyaman akno kasta. Kat sapay la kuma, ta saan to nga agbaliw ti panagayat mo kada kami nga agina, Glenn. Santo Apolos. Ikarik daytakan ka, Mariel. Nay, nagadumot ang ti pinalingkem anak ko. Wala tang. Domingo inton bigat. Agluto tayo man mati uri basit a pagsasangwan tayo. Awam mo ti okasyon, wano agbirthday tapno agluto tayo. Nitatang mat. Sana masapul nga dag-birthday sa tayo agluto. Inaklon nak ngaminan ni Mariel tatang. Kasta, nasiyata nga rin kasta anak ko. Kaya, inawis mo nga rin, ida ko mga may dito balay. Wen, masapak ida sukunan inton bigat tatang. Ay, kawan na. Awan parikot idinahita anak ko. Mala, iyag mo dahita anak mabalasan ka. Sakpay laang ti mga awir king kwa. Ay, saanan tata? Umuna kayo latan amangan. Ay saan? Aggidan kayo ang tinigli na mga. Saan ka ko mga agbabayan dito'y balay? Ti anak mo, apo ko mimitay. So ano, adda ka dito balay?
ipagpabalay mo. Malasan ko. Di kagbabay mo. Agyaman ako na tata. Awan anyaman na balasan ko. Sige, sa ipan ko man iti ayan ni nalang yun ni baby. Awirin me ti anak mo. Hello, pare Peter. Hello, Paroy. Makawag ka. Amangan mo saan ka busy ita? Saan ba eh? Happy ka day? Umay ka dito'y balay. Ada ba si Timpalutok? Imbagla pagsasangwan tayo. Atan sa akin di question na, Paroy. Awan, ang umay ka lang pumasyar mata. Ada nga ni Mariel dito'y. Umay kan. Tapno yam amukan ka. Ikaw, wala, Paroy. Mabila nga raw tagrupatan. Iso, malagay makas tauna ti panagayat ni Glinggeng ka. Kaputa, nagpaitumat ang dakin na pintas mo, Mariel. Saan mat? Yung pulno ti magbaga. At dapim mintas ka. Awan ti lalaki asan amat nagtirik nanakin ka. Anya? Excuse me, Mariel. Agsangsangit nga minin ni baby. Diyak ka ba na pasardengan? Ada ka ni nanang. Kasta ka di. O sige, tamapan ko kitaan. Ibati kayo pa dito Peter, Glenn. Sige lang, Mariel. Among Glenn, nagasat ka. Apayan ako namday ta, Peter. Wala, uray nagalakabalasang ni Mariel. Napintas lata. Saan naman lang at dat anak na? Nagpintas lata ti pamagina siya. Pudno ti pagbaga. So, nagasat ka pa rin. Gamin, to ni Mariel tagbal nga asawa. Ati umupay na nga bakit iloto. Napintas. Sexy. Kinapudo ko naman. Unay ka dahita pa nang iday-dayaw mo ka ni Mariel. Sabay ko nga pa rin. Ano dumting tumot ti babaya para kanyak. Kasking kuhan mo ta. Anya? Iswasi ka. Aywanan ti kayang ayat mo pare. Kaamangan no agawon ti sa bali. Isugayam day jay ti Peter nga ibagbagam, Glenn. Wen, katrabahwak day jay. Kaklos ko di trabaho. Iso ti kanayon ko akad ba? Kasta ka di. Awan ka dit asawa na day jay? Ada girlfriend na iti. Ang nagsina da. Nasimot ngamin iti babae day jay agayem ko. Kasta ka di. Iso mabutang kanon dag iti babae kan kwa na. Langan na pala kanong ngamin kat madlawan a chick boy. Iso kuno anambot nga aglaklakayin a baro. Kasta? Sayang mat nga rod sapay nagtaar. Sayang ti kinataar na no aglaklakay abarong. May, daya parang hanggang gatas dito ginata mo, ble. Wen pare, idagas ko yung malam ija ayan da Mariel. Kasta ka tayo. Makigiddanak tong organ ka. Tapno makitak mamait no sa dino tayan ti balay ta. Una, agang kastanton iti motor ko. Ura itulod ka pa aging ga iji balayo. Kalpasan na mapantay ija ayan da Mariel. Tagitaman ti kikait ko kayong kapare. Wait, kagyaman ako na ya. Agyaman akmanan Nangyag ka manan iti para iti anak ko. Awanan yaman na. Pasensya ka na. Saan akong nagbayag? Anda ka di pa'y papanam? Itulod ko pa ni Peter iji balay da. Kababay met na ugur-ure kanyak iti paraangan ti balayo. Paunagampay ngamin Agkape kayo pa, sakbay nga itulod mo. Sige, mabit lang. Tayabak ni pare Peter. Glenn, anak ko. Anya nga iti plano yo ken ni Mariel. Apay do agkalay sa kayon. Kinapud no na. Adan planok para iti day tananang. Umdas mo't siguro ti urnong ko para iti day abanag. Katwan Planok nga ibaga itabulan ka ni Mariel. Ngagkalay sa kamin. No, anyamat ati makunana. Katwan Manumatan abulan nga agayan ayat kayo. Kantap no sumardangan ti sao dagiti tattao dito'y lugar tayo. Ala, di kayo madanagan nanang.
Kasarita to ni Mariel, maipapan iti day abanag. Wen, anak ko. Nasaysayat matlaang no agkalaysa kayon. Iti kasta, makapagden na kayo matan kas pudpud no nga agasawa. Ilimbagak kan kati maipapan iti panagkalaysa ta. Nagwan kamat nga awan duha-duha. Hanggang ita, apay akaslag pangadwa kamatan. Glenn, Ada ka di parikot. awan parikot, Glenn. O manugot akmat iti kalaysa nga ibagbagam. Nga mabalin ka di asan pa'y nga ita. Anya, apay. Dumtang tulat ta ka di. Saan tamat nga agap apura? Saan ka di? Ang kaya't kung aminin nga agbalin a legal ti relasyon ta. Nang runa iti ubing. Nagsaritaan ta daytoy. Saan ka di? Glenn, Igiddan tamutan nga si kaswan ti papel ti ubing. Tap na may apilya do kanya. Kaspod nung anak ko. maawatan ka. Nga masapay ko mata maawatan nakmat. Aguray pa'y kuma. Dumtang tantumat laang itiday ta agundaway. Glenn, agpakada ako. Nagsapa ka nga gabit, Peter. Uwan, tali. Kailangan mo talang nagsakit yun ako. Mapang ko pa iinan. Sige. Abang nubanlog mo dayta. Kurang ka siguro magpaiso, itiin na. Uwan garo pare. Pala, ibati ka nga raw na. Mabana ko. Sige. Agananad ka itidalan mo. Nasaya at tasimangpot kan kasinsin. Kasi kamad gami ka. Itamang pa nga da ka dito balay, tikas to nga oras. Nakaskas daw ka di, insan? Ha? Ang panagkunak kat mas nakaskas daw ti ibagakyan ka kasinsin. Apay, anya day taya. Amok asaan mo apat yun ti ibagakyan ka. Ngam, nasken nga agpaliiw ka, insan. Nay, insan. Anyat ka't mo sawan. Ada nakakita ka ni Mariel kan tinasingad agayem mo. Saan lang anaminsan no di kat namin ano adaras. Anya. Pudno ti ibagbagak kasinsin. Kan adapay ka no nakakita ka ni Peter Arimwar manipod ije balay da Mariel. Anya. Ay sos, agpaliiw ka na imbag kasinsin. Narigatan. Saan kumot nga ibagbaga apod no amin timbagbaga ti kasinsin mo kan ka anak ko. Ngam, naskan nga agpaliiw ka. Paliiwam ana imbag ti kaayan ayat mo kan tigayem mo. Diyak mo. Noon niya ti panunutak nanang. Diyak mo no mamati ako no saan. Ti kasayaatan nga aramidam. Kasaritam ni Mariel. Wala na. Mapanak ko yung balay da. Intun awan sarak ko iti trabaho. Pagsaritaan nyo kumaday ta na sayaat. Tano bilang man pudno. Ay na, at andaan na kababain dito'y lugar tayo. Nangrunakan ka anak ko. Sabi ko ma. Tawan kinapudno amin dagiti maipadpadamag ita kanyak. Agpakada ka manan, Peter? Uwan man pare. Tanay. Nasakit man di ulo ko. Diyak man amula ito marikrik na. Mga pekas to eh. Mas lamauula ko eh, Kitin. Tinasayat. Ingkalagan iti doktor. Tapno mo amo, nanya dayta. Tapno iresitahan da ka iti agas mo. Uwan man pare. Mapanak to mga paiso. Wala. Narigat no baybayam dayta. Mga nanya pa iti mapasamakan ka, pare. Agya ka pare, Glenn. Alangan panahon ka. O sige, agananad ka ha. Surutat ni Peter. Nupod-numot lang ti pagpagana. Amot no sa di na ti papanan na. Sino may tinalalang iti kama? Siya, kuwan mo na Glenn. Ah? Sika talaga, Peter. Kinapudno na. Nalalaing ka nga amang ngam iso. No nasapsapa ka la kumaan na am mo. Masigurado ka saan aniglen tinaklon ko. Mariel, saan pa
pa yan alatot yamin. Yamin, saan kayo pa'y magtalagkalay sa kaniglin? Single ka. Single ako eh. Awan pa rin ko. Ay, ayatin ka unay-unay. Kit, atakin ka, ti pangiteng Mariel. Awanan kayo, tibain. Glenn? Glenn. Ay, pare, apay nga ka dito eh. Gasano nga? Awanan kayo, tibain. Ayop ka! Amay ko. Pare. Amay ko, mabilang. Agpalawanag, pare. Hindi ka basta kumamila. Agkalma ka kumamata. Salutsutan ni Mariel. No, asino ka dati pilin na ngamin? Aniya. Nagpuskol ti rupam. Amay ko. Tatri na iturnak. Amay ko, usong pare. Pang-asim. Pasensya ka. May ayatik man ni Mariel. Kasi ka mata babae. Apay na aramid mo ti kaste kanya ka. Apay. Pakawanan na, Glenn. Ngam na po kawan ti panagayat ko kan ka. Ni Peter itan ti ayat kat iso ti nakarik na ak iti ayat asap sa pulag. Iso ti kayat ko amang ikalay sa kanya. Iso apasensya kan. Ngam waswasan tan ti relasyon ta. Nagsakit ti inaramid ni Mariel ken ti imbilang ko kas pudpudno agayem. Ngem awanen na balinak no di ti mga klon itigasat ko. Inaramid ko mat amin a kabaalak amang ipakita iti pudpudno a panagayat ko ngem makunak asaan ada kami tinaikari iti tunggal maysa. Kalpasan ti sumagmamano a bulan nagkallaysa nga rod da Peter ken ni Mariel. Pimmanaw da iti lugar mi. Ita adda metten pamilyak. Makunak a nagasatak gaputa impaayan nak tinamarswa iti babae apudpudno amang ipatpateg kanyak. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Glenn. Ken ka pagayam, Glenn. Husto ka. Saan ani Mariel tinaikari iti kinapudno ti panagayat mo. Kat kablaawan ka, ngamin, iti likudan ti saem a naglabasam, dimteng latta ti tao, wenno babae, nga ammo na abaluran ti ayat ken sakripisyom. Nga iso ti asawam ita. Itultuloy mo nga rod ti kinasayaat mo, iti kastakat ad-adda a paraburan na ka ti Diyos a namarswa. Alakastan pagayam, Glenn, kat pagyamanak unay ti ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanen na naimbag ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo nga Oliver. Iti umuna apaset ti surat na intay na amuan anapukaw wenno naregreg ti ininawan ti asawa na. Saan laeng anaminsan no diket namin tallo adaras.
Adda dagiti gundaway nga agapa wenno agrikyarda, ngam kaasi ti Diyos maornos da matlaeng adagos. Iti naminsan nga ipapandag iti aggayam nga Oliver kan Henry iti maysa a balay pagiinuman, adda babae an amamo ni Oliver. Limed a nagsinsinnarak dagitoy, agingga anapan tinasao a babae iti balay da Oliver. Intay nga rudan danggan tituloy ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Oliver. Pasensya kan, miss. Saan ka nga am mo? Iso asaan ka amabalin a pastrikan di tabalay? Ken maysa, patsyek asaan nakamatla ang am mo ti asawak. Apay, no ti asawam laangan ti damagam. Tapno maamwam ti pudno. Total, nabayag nakmatlaangan nga ilom naman. Anya, Saan kumamat kat adumanon iti kastoy no di na kumailam-lamangan ni Oliver? Basol matlaang ti asawam ti amin. Ita, no di na kayat asong batan ti inawa. Idarum ko kat paikat ko pa'y iti trabaho na. anya, masikog ka kunam? Wan, masikuga. Saan? Saan apod no ti bagbagam? Saan na ka nga am mo ti asawak? Iso amabalin mo ti pumanaw. Saan? Diyak pumanaw, aging nga irwar mo ti asawam. Iso ti ama ti inawat. Iso ama sapul nga rod at akdaran na ti anak may. Rumwar ka dita, Oliver! Rumwar ka! Cherry, bakit? Sa dinutan mo. Cherry! Pastra ka na kunag! Masapul nga agsalita kami iti asawam! Saan? Di mo mabalin ang kasarita ti asawak. Pumanaw kan! Ne, anya day chay? Ipatak ni buhok ko! Ayop ka! Masarap dito. Anya tar aramidin dito, ha? Kasi kapay ti daganas ng agdang mag-itikas na. Damagam nun niya ter aramidak dito eh. Apay adi mo sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan ka, ha? Pang-aasim tadi ka agis skandalo dito eh. Tinasaya at pumanaw kan. Masikugak, Oliver. Huston ela, sumarden kan. Ibagam iti asawang tamasikugak. Ibagam! Anya, Ela pumanaw kan pang-aasim. Saan? Sa anak a pumano. Aging gaatak deram ti anak na. Ay, sos. Uray ipa-DNA test mo. Sika ket sika ti rumwar nga amat inawat. Isu atak deram daytoy Oliver. Tak deram, no di mo kayat nga idarum ka. Cherry, agsarita ta ko ma. anya ti pagsaritaan ta, Oliver. Pagsaritaan ta? No kasano ti panang lokom kanyak? Kasta ka di, ha? Cherry, pang-aasim. Denggan na kumamad. Adda ka din napasamak kada kayo iti dayjay a babae. Bakit? Nabarte ka kidinagam mo kami ginela. Isuadyak amo no. Kasano? Adda napasamak kada kayo, awan! Cherry, Simple laang ti damdamagak, Oliver. Wan kan saan laang ti sungbat. Wan kan saan laang, Oliver. Adda ka din napasamak kada kayo. Nagkaida kayo kadi? sorry, bakit? Sorry talaga. Nabarte ka kami ni di. Cherry, Ayop ka! Linukunak! Di kan tupulos mapakawan, Oliver. Saan to apulos? Cherry, agsarita ta kumamad. Pag-aasim, denggan na kumamad. Kapo ka dita ubing dayjay a babae. Iso anaaramid na kalukwan. Cherry, Pumanaw ka. Pumanaw ka. Kat di kan agpakpakita pa'y kanyak. Panaw!
kayat ko nga agnaid ta itibukod na balay, Oliver. Ha? Oh, apay akas lanaklaat ka. Masikuga, iso arumbang nalaang nga rod nga ikanak iti special treatment na awatam. Anya? Igatangan nak iti balay kan lote. Iti kasta, addan tumit apang tanglak no bilang laang. Ela, Awanan ti adupay asao. No di nak maikan iti balay kan lote. Nasaysaya at laungan nga ipargrag ko ti anak mo. anya? Nalawag mat siguro tinangag mo, Oliver. Sa anak amang rabrabang. Among dayta. Sige. Wanan, mangkita kiti balay kan lote ang mabalin ko agatangan. Taiso ti pagnaidan tayo itagbalin nga anak ta. Dayta kat ti kay kayat ko kan ka, Oliver. Di ka danang taaramidak amin akabailang amang paragsakan ka. Basta ipaay mo mat amin akayat ko. Nasayaan mat kasi mangpad kan, Oliver. Nagsang sangit anak ta. Ngamadtakan kita anak ka-relax. Isong marod nga inawagan kang agawid ka adagos, taaw-awiram day taubing. Itaypay asumanangit, makaringrang. Unay kan. Dahil talang nga din agaw-awir ko mati trabaho. Hindi mo pa'y maramid. Kas makita mat, kalkalpas ko laang nagpamanicure kan nagpa-pedicure. Saan amabalin ang madadaal dagiti kyotex ko? Anya? Iso asikapay laang ti mga awir iti anak mo. Paturuga mon, iti kas na. Makainaw kan makaluto kamatan iti pangrabyan na. Ela, Oh, ayapay lang tar aramidam. Aggunay kan apay amulmulagatan nakmutlatan, Oliver. anya ka matanela. Apay di mo bambantayan tanak ta. Adda ija-igid ti kalsadang agay-ayam. Kasta ka di? Ay, jakmata na si putan arimwar. Ayabam ket din ata di gusamon. Sigurado nakadungdung ritmanan. Anya? Kastala ang ti ibagam. Anya nga iti kayat mo nga ibaga. Sorry naliwayak mo tin adinigos. Sorry, lakay. Kasta ka di, ti kayat mo amangag, ha? Ela, Ha? Pues, saan to ama pasamak ti kasta? Di ko samket din ti anak mo. Total, day talaang mat nga ubing ti makagapo, no apay nga agdandan nata. Saan ka di? aglablabas kan Ela. Aglablabas kan. O, anya? Agbabawi kan? Kasta ka di? Kayat mo ang tiagsubli iti dan na ti asawam? Kasta? Ha? Apay, ti ko nam, awaten na kapay ti asawam, gapu iti panang lokom kankwana. Saanin, Oliver? Ngamin, inlaksid na kan anamin pinsan. Congrats, friend! Na-promote ka manan. Sigurado nga iti saan nga agbayag, si kanton ti agbalin a principal diti pagadalan tayo. Anya? Amo, itaklang manen a makita ti kasta kinaragsak mo, friend. Sigud mat anaragsakak. Saan ka di? Wan, ngam sabali a talaga ita, friend. Sika talaga tanya. Tila manan madmadlaw mon. Kayat ka di asawan day taan, nalipata mo ti inaramid day nga Oliver ken ka? Jak to pulos malipatan ti inaramid na. Angam, naamiris ko, ano iso akanayon ti pampanunutak. Siyak ti maabak. Iso nga, oras mat siguro, tapno lipatak ni Oliver. Sigurado ka, friend? When? Ay sus, oray di mo ibaga, amok nga aging ga itakat ay ayatan pay lang ni Oliver. Aklo nakakasta. Angam, kas na kunakon. Siyak matlang ti agbalin a nakakaasi, no jak lipatan. Ang malipatam nga ta ti lalaki nga inayat mo iti kastaunay? Patsak akastatan niya. Saan man nga ita? Saan man nga inton bigat? Uno kadagiti sumarsarunupay nga aldaw. Ngamkit di, addan tugon daway para iti dayta. Ngam no ita, agfokus ak pailang iti trabaho. Amok, ken mamati ak nga inot tumatlaang amakalipatak.
Diyan ka mo, nanya taramidak, tap nagbaliw ni Ella, pare. Pare Oliver, Namuklain kumakas dito ugali na. Diyak kuman inyal alaan iti balay kin lote. Nagabang kami kumalatan iti apartment na pagnadan mi. kat kasanuitan pare. Sapay ko naman na ibusin ti urnong mo. Gapo iti dayjay abalay. Ay, day takit nga ruti parikot pare. Agbabawi ak man. Ngam naladawan ti amin. Oliver, Ni Cherry. Kumusta amatan? At nakatidamag mo ko na pare. kinapudno na nagkita kami di kalman kinitan niya. Sigun kan kwa na, nasaya at mat kano ti kasasaad ti asawam. Nasaya at nga rin nukas na pare. Saan nakas kanya? Kapuro parikot ti dumdumten. Sigun kanitan niya, napromot kanumanan. Kat itisaan nga agbayag, sigurado nga isunto kanon ti sumaruno a prinsipal iti pagadalan na pangisursurwan da. Deserve na rita pare. Kat maragsakan ak para king kuana. Ne, apay nga awan mo't naluto ama kanela. Masadutak nga luto. Anya, katanya nga tikinan nyo idal daw. Ay, kat nagurdara ka. Ay, nga apay kumangay. Diyak mat ipalubos ta, nga agbisin kami iti anak ta. Unay ka maten. Di mo't kunak nga agimpen ka. Nagastos ti order nga order. Surusuruam nga min ate agluto, iti kasta makatipid tayo. Masadutak nga rod. Imbag pa ni Cherry, tano sumang petak at naluto amakan. Dito yung matan, pulos. Makaumat yasto yabiyag dito. No naumakan, kit di kan makaanos. O, di agawid kan iti balayo. Awida mo ang jay asawam nga inutil. Kanya. Hoy, Ella. Saan nga inutil ta sawak? Tanangam tagsasawa. No di mo kahit amakaraman ka kanyak. Oo, kat talaga mo ta. Inutil jay asawam. Tadi nakakabailan nga ikan iti anak. Tumalnakan ko na Kailiw mo samat ka asawam. Ibagamlaan nga tauray itulod ka pa'y. Awaran ka itibayin. Talaga nagalas ti ugali, Mela. Nagalas ti ugali. Oliver! Oliver! Sa dino ti papanan ni Ella pare. Nasabat ko met ti tarwar. Manipot gastuin ti kasasaad ka. Kanayon ng tirorwar na. Kayat mo asawan. Iba't bati na ka, ket amo na matakas ta ti kondisyon mo. Ti anak yo, sa dino ti ayan na. At ay ti pudirtiin ni Ella. Diyak mat nga rod mabalin na mapanpasyaran. Kaputakas tuyak matan. Pare Oliver, kayat mo ka dita ijay kapayula ang balay. Saanan, pare? Si kamot pare. Saan kamot ta nasabsabali kada kami? Iso nga okay laan. Pudno ti kun kunada. Ano sino pa iti di mo kabagyan? Isupay ti makatulong ken ka. Pare, Ngam ti babae a pinagnaid ko dito'y balay. Ti babae anang ipaayak iti amin nga urnong ko. Di man lang pulos kasyan. katanyang iti plano mita pare. Pare, may salang tamok mamangawat ita kanyak. Iso na lang ta, diyak masigurado, lumapakawan nakpay. Oh, Henry, anya ti aramidem dito eh. Cherry, ni Oliver ang amin. Apay ni Oliver? Naatake. Anya? Nakawilchair ita. Kat di na unay maigaraw ti makin kanigid nga imakan sa ka na. Sigun kadagiti doktor, masapol na kano tinananay nga inana, ken masapol ama ipaterapi. Baring ag sublimat lang ti sigud akasasaad na. Kasta ka di. Amok ana sakit, ken amok ana rigat. Amangan numabalin akasarita met tigayem ko. Kat sapay ko ma. Taipay mo met ti panang pakawan mo kan kuana.
Henry, Pakawanan na ko, ma, Jerry. Sorry ka dagiti amin ang nagbasulat ken ka. Dahito sigurong titusa, kapo ka dagiti inaramid ko ken ka. Oliver, Jerry, si kalang ti babayan ang ayat kanya kiti napudno. Iso nga ita, ang bababawiak, kapo iti panang pasakit ko ken ka. Ay ayatan ka pala ang ngaging gayta, Jerry. Gayta ti budno. Oliver, Sapay ko, ma. Tamo pa kawanag, Jerry. Kababain man. Ngam, kitawa kasapay ko, ma. Tay kanak pa iti maikadwagon daway. Tapno sulnitak dagiti nagkurangakin ka. Diyos ko, anya ti rumbang nga aramidag. Isuro na kumahapo. Ti amok, nagrigat ti mamakawan. Nangrunan at dapay lang ang sakit amarikrignag. Rumbang kadi apakawan na kun ti asawak. Nga uray at dapay lang ang sakit amarikrignag. Agapuan ng tipan ng loko na kanyag. Tulungan ako, ma, Diyos ko. Maririmbukan ako na yan. Agyaman na, Jerry. Agyaman na kiti parang pagawan mo kanya. Oliver, Dak tumao magagkit-kit daw iti pamakawan ka, Jerry. Sorry talaga. ustunan. Ti panunutam kit tita. Ti daras sa panagimbag mo. Jerry. Uray pagbalibaliktad ang tatilubong. Agasawa talata. Iso nga awatan ka nga ron. Basta di mo kumanulitan tinaramid mo. Sapay ko man. Tadi mon sayangan ti gundaway nga intad ko kan ka, Oliver. Ikarikiti batog ko langit. Dak tunulitan. Gaptam mo kung tidakas nga ibunga na. Kanamok. Asikalang ti babaya pudno. Ang mga ayat kan mangipatpatag kanya. Aklo na ka nagpintutak. Pagbababuyak amin ang tagichay. Nalaos tiragsak ko idi pinakawan nak ti asawak. Tinulungan nak ang nagpaagas. Kat ita, kaasi ti Diyos ininutan nga agsubsubli iti sigod ti panaggaraw ko. Makapag na akon abukbukod ko, babaan iti panagsaklay ko. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa inikan nakpay iti gundaway amang sulnit kadag iti nagkurangak iti asawak. Kat kanayon nga ikarkararag ko, asapay ko ma, taikanda kami pay iti at-atidug abiyag, iti kasta kat makapagdan na kami pay nga agasawa iti napaot. Gapo iti panangbaybayan ni Ella iti anak mi, nagnumwan mi iti asawak nga alaan mi laangan ti ubing iti puder mi. Kat ita, da kamin ti mangpadpadakkel. Amok anarigat kan amok anasakit. Ngem dayawak unay ti asawak, gapo ti inawat na ti anak ko. Makita kan mariknakmet at talaga nga inbilang nan daytoy kas pudpudno nga anak na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Oliver. Ken ka pagayam, Oliver. Nagasat ka, ngamin pinakawan na ka ti asawam. Nagasat ka, gaputa inawat na ka, kat nagdan na kayo manan. Amom no sabali laang siguro saan na kan nga awaten, nang runa kat naaddaan kayo payan iti anak ka ni Ella. Dayawak ti kinatanok ti asawam nga agayat. Dayawak ti kinapositibo na nga agpanpanunot,
manmanuitan tikas iti asawam. Sapay ko mga rod ta mataginayon ti kapiyakan kinaragsak iti pagtaangan nyo. Alakastan pagayam Oliver, kat pagyamanak unay, ting ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.